Байрайут хорз адӕм, афтӕ сабыргай ныхас кӕнгӕ, балӕудыстӕм эфиры. Абон немӕ ис алӕвӕрд адӕмы ныхас, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ фыццаг хатт нӕ алӕвӕрдты историйы стӕм диссаджы бынаты. Диссаджы бынаты стӕм Цӕгат Иры ӕмӕ уазӕгуаты стӕм Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Аллонстоны нымӕрдар нӕ фыд Саввамӕ, уац Георгийы аргъуаны фарсмӕ. Дӕ бон хорз. Дӕ бон та хорз. Стыр бузныг, кӕй нӕ райстай, ӕмӕ мӕн афтӕ адӕймаджы ныхас кӕнӕм, эфирмӕ дӕр афтӕ бацыдыстӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Куыд дын ӕй зӕгъдтон эфиры размӕ, кӕдфӕндӕр нӕм уыдис аивады кусджытӕ, нывгӕнӕгӕй, кафӕгӕй, зарӕгӕй, фӕлӕ фыццаг хатт дины кусӕг адӕймагмӕ ӕрбахызтыстӕм. Нырма адӕмӕн базонгӕ кӕнӕм, чи у фыд Савва, куыд ӕрбацыд динмӕ. Йӕ фӕндаг ма чысыл лӕппу уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕр футболӕй хъазыдта скъоламӕ сыдтӕ, иннӕ хабӕрттӕ кодтой, фӕлӕ дины хъуыддагмӕ куыд ӕрбалӕуди дӕ къах? Ӕз райгуырдтӕн Хуссар Иристоны Цхинвалы 1973 азы. Фӕдӕн фарастӕм скъола. Ӕмӕ скъола куы фӕдӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды кодтон, дарддӕр кӕдӕм цӕуын уӕлдӕр ахуыр райсынмӕ. Ӕмӕ йӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн, зӕгъгӕ, Мӕскуыйы дины семинаримӕ бацӕуынмӕ фӕуын, уый тыххӕй мӕ уыдтон, нӕ Ирыстоны цас бирӕ ис кувӕндӕттӕ, аргъуантӕ, ӕмӕ сегас дӕр куыд ӕвзӕр раууатмӕ ӕрцыдысты. Тынг рох уыдысты. Ӕмӕ зӕрдӕ уый тыххӕй хъынцъым кодта ӕмӕ рысти. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аргъуаны кусджытӕ куы нӕ уа, уӕд аргъуантӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ нывыл уой. Мӕ уый тыххӕй сфӕнд кодтон Мӕскуымӕ ацӕуын, сауджыны ахуырад райсын. Ӕмӕ хӕрзӕрӕджы ныр дыккаг аз ам дӕн Ирыстоны, Мӕскуыйӕ мӕ рырвыстой, мӕ ахуыр фӕдӕн. Фондз азы куыстон Мӕскуыйы патриархийӕ ӕддаг бастдзинӕдты хайады. Йӕ, йӕ сӕргълӕууӕг уыдис ныры патриарх Кирилл, стӕй митрополит Кирилл патриархӕй ӕвзӕрст куы рцыдис, уӕдмӕ йӕ администрацимӕ кусынмӕ айстой, уым дыууӕ азы фӕкуыстон. Ӕмӕ ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы епархи ногӕй арӕзт куы рцыдис, уӕдмӕ патриарх Кирилл рарвыста Зосинӕмӕ, бынӕттон алчермӕ ӕххуыс кӕнынмӕ. Мӕ уӕдӕй ныр дыууӕ азы ам Цӕгат Ирыстоны дӕн. Мӕ ам дӕ куысты сӕйрагдӕр хӕс у? Куыд ӕй дзырдтат нӕ ралӕвӕрды размӕ, ныртӕккӕ ахсын нымӕрдары бынат, нымӕрдары секретарь, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕр ма йын ис зӕгъӕн, цӕмӕй ӕмбӕрстгонд уа, алчерӕн епископӕн йӕ хӕдивӕг. Цӕмӕй адӕм ӕмткӕй базоной. Ис нын нӕхи администраци, хонӕм ӕй епархийы управлени. Мӕ епархийы управленийы хистӕрӕн хистӕр у секретарь. Дӕхӕдӕг службӕтӕ нӕ уарзыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Нӕ, куыннӕ сауджын уӕвгӕйӕ, афтӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ ахъуыды хайад ма исай. Хуыцау боны стыр бӕрӕгбӕтты ӕз дӕр хайад ис. Алчер Зосима куы аргъауы, уӕд ӕз дӕр алхатт дӕр фӕйн йемӕ. Йе ннӕ бонты мын фадат нӕй, цӕмӕй аргъауон, фылдӕр кӕнӕн гӕххӕттытимӕ куыст, административон куыст, адӕмимӕ фембӕлдтытӕ. Фӕлӕ стыр бӕрӕгбӕтты мӕ Хуыцау бонты нӕмӕнгӕй аргъуаны фӕйпайдӕн нӕ аргъауын. Ссыдтӕ мӕ ныр Ирыстоны дин цы уавӕры ййӕфтай? Зӕгъӕм, мӕнӕ чырыстон дин. Аргъуаны куыст. Ой, куыд зӕгъӕм, уымӕ мӕ дӕсӕрсалмӕ сыдтӕ, уӕд ма уыди хъӕлӕбамитӕ. Иу иннӕ афтӕ, куыд зӕгъӕм, шахматтӕй сымӕ хъаздысты, афтӕ уыдис ӕмӕ адӕм дӕ зӕрдыгсӕстӕй райдыдтой кӕсын аргъуанырдӕм. Ныр абоны бон уавӕр куыд у? Стыр ивындзинӕдтӕ цӕуы дины царды нӕ республикӕйы. Сӕрмагондӕй куы райсӕм чырыстон аргъуан, уӕд зӕгъӕм, дыууӕ азы размӕ дзырд цыдтӕн йӕд арӕзтгонд ӕрцыдис Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Махачкалайы епархи. Нӕ епархийы сконды уыдысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Мӕхъӕл, Чечен ӕмӕ Дагъистан. Фӕлӕ фарон декабры нӕ куырдиатмӕ гӕсгӕ. Сыгъдӕг Синод ахӕм уынаффӕ рахаста, цӕмӕй Дагъистаны, Чечен ӕмӕ Мӕхъӕлы ахицӕн кӕной Ирыстонӕй, ӕмӕ арӕзт ӕрцыдис хицӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Аллонстоны епархи. Шал мах тынг фӕцин кодтам, шал мах тынг фӕцин кодтам, кӕдӕй-уӕдӕй ма. Мӕ ацы цауӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис стыр нысаниуӕг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хсӕнад, Иры хсӕнад нӕма кӕронмӕ нӕ банкъардта, мӕ нӕ бамбӕрста, ацы цауӕн цавӕр ахадгӕ нысаниуӕг уыдзӕнис нӕ сомбоны удварны цардӕн. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй чырыстон динӕн ис фидар ӕмӕ рагон уидӕгтӕ Ирыстоны. Ӕрмӕст фӕстаг ӕнусты кой дӕр куы кӕнӕм, уӕд нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ фыццаг ирон чиныг, кӕцы рацыдис мыхуыры, уыдис дины чиныг. Йӕ аразӕг уыдис ирон алчер-епископ Гай Гайоз. Фыццаг скъола ӕрыгон чызджытӕн байгом кодта сауджын Аксо, Колиты Аксо йӕ хӕдзар. Бынат сын нӕ уыдис, мӕ дыууӕ уатон хӕдзар уыдис, мӕ иу уат ахицӕн кодта скъолайӕн. Фыццаг ирон уырыссаг-ирон дзырдуат уагъд ӕрцыдис, арӕзт ӕрцыдис Дзӕджыхъӕуы епископы бархъомысӕй. Иосиф Чепиговский ахӕм епископ уыдис Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ кӕд ӕмӕ ирон нӕ уыдис, уӕддӕр ирон ӕвзаг афтӕ сахуыр кодта, мӕ рауагъта фыццаг ирон-уырыссаг дзырдуат. Нӕма Абайты Васойы дзырдуат арӕзт нӕ уыдис, нӕма Абайты Васо гуыргӕ дӕр нӕ ракодта, фӕлӕ уый размӕ йын уыдис, ацы фарстатыл чи куыста, ахӕм адӕймӕгтӕ аргъуан, ӕмӕ сӕ иу сӕйрагдӕр у Иосиф Чепиговский. Мӕ афтӕ ис бирӕ дзурӕн нӕ ирон культурӕ ӕмӕ нӕ ирон мӕ чырыстон аргъуаны бастдзинӕдты тыххӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы нӕуӕдзӕм азты сӕрибар, дины хъуыддӕгты сӕрибарад куы фӕзындис, уӕд аргъуаны ӕндидзын афтӕ цыдис, ӕмӕ ирон культурӕйы рӕзт цыдис хицӕн фӕндагыл, мӕ аргъуаны культурӕйы цард та ӕндӕр фӕндагыл цыдис. Сӕ астӕу фидар бастдзинад нӕ уыдис. Мӕнӕ революцийы агъоммӕ куыд уыдис, уӕд сауджынтӕ уыдысты ирон интеллигенцийы ӕнӕбайсгӕ хай. Фыццаджыдӕр сывӕллон ахуыргӕнӕндонмӕ куы дӕттой, уӕд-иу дӕттой духовный семинарий таки хуыдтой, уырдӕм сӕ дӕттой фыццаг сывӕллон. Нӕма хъӕуы скъолатӕм ӕддӕ нӕ уыдысты. Афтӕ. Ой, и мӕнӕ Аксойы кой скодтам, Гӕдиаты Секъа, Гӕдиаты Секъа аргъуаны кусӕг уыдис. Мӕ у ирон прозӕйы бындурӕвӕрӕг. Мӕ уыдон уыдысты нӕ ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Уыдон хицӕн цардӕй нӕ цардысты, уыдон цардысты нӕ ирон ӕхсӕнады адӕмон цардӕй. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты та афтӕ рацыдис мӕ аргъуан цардис йӕхи цардӕй, йӕхи фӕлгӕтты. Ӕмӕ гӕнӕн иумӕ аххосджын ис советтон арӕзты системӕ дӕр, гӕнӕн имӕ уый дӕр уыди аххосджын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныридӕгӕн дӕр ӕй ис банкъарӕн советтон дуджы фӕстиуджытӕ абоны онг дӕр ӕнкъарӕн мах фӕд ныууагътой. Адӕмы ӕхсӕнады царды нос нӕуӕз баззадис. Ӕмӕ абон нӕ нысан у ӕви цӕмӕй фӕстӕмӕ аргъуан ӕмӕ ирон ндзинад, ирон культурӕ, ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг ӕнгом бакӕнӕм. Уыдонӕн нӕ хицӕнӕй рӕзын, нӕ хъомыс, нӕ авналӕнтӕ баиу кӕнӕм, мын уӕд ахадгӕ фылдӕр бантысдзӕнис. Уый ды куыд зоныс, афтӕ Сӕгаты Ирыстонӕй Сӕгаты хай ахӕм афтӕ. Фӕлӕ ма Хуссарӕн дӕр уым дӕр ӕмткӕй чырыстон сты адӕм иууылдӕр. Ӕмӕ куы ӕсисӕм Уӕрӕсейы император паддзах куы ссыдис Кавказмӕ Уӕрӕсейы Ирыстонмӕ куы ссыдысты, уӕд ауыдтой. Ома аланты фӕстӕ, нӕма аланты фӕдонтӕ стӕм изонгӕ дӕр нӕ кодтой. Федтой йӕ, мӕнӕ адӕм кувынч бӕласӕн, кувынч уымӕн. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ банымадтой, ӕмӕ бынтон язычниктӕ мӕ хъӕды сырдтӕ стӕм, нӕ? Мӕ фыццаг чи уыдис, уыдон ӕрбахуыдтой гуырдзиаг сауджынты. Уымӕй дӕр ола нарйонг, нузалйонг уыдысты гуырдзиаг сауджынтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ иуылдӕр. Стӕй афтӕ раздӕр мӕнӕ истори ныддих кодтам. Советтон дугӕй мӕ абоны бон Хуссарӕн, Хуссар аргъуан Аллон епархи хонӕм уыдон дӕр сӕ нӕхимӕ хицӕнӕй, Цӕгат Иры хицӕнӕй. Дӕмӕ гӕсгӕ цы хъӕуы гӕнӕн ис мӕ баиуӕм аргъуан. Йӕ рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы епархи Владикавказская епархия, зӕгъгӕ, куы фӕзындис, уый уыдис 1875 азы. Мӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар уыдысты иу епархийы сконды. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон у иу. Ӕмӕ мах хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны чырыстӕттӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны чырыстӕттӕ бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын. Аланийы епархи Цӕгат Ирыстоны хауы Уырысы аргъуанмӕ, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цы епархийы сконд ис, уый та хауы бердзенӕгтӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ стӕй бердзенӕгтӕм Грецийӕ, зӕгъгӕ, ис цалдӕр аргъуаны. Сӕ иу у официалон аргъуан, кӕдонимӕ иннӕ аргъуантӕ ахастытӕ дарынц, ӕмӕ уырысы аргъуан дӕр афтӕ. Мӕ Хуссар Ирыстоны аргъуан, кӕцы бердзенӕгтӕм хауы, уый нымад нӕй Мӕскуымӕ. Фӕлӕ мах, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, стӕм ирӕттӕ. Мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм нӕ сомбоныл. Ӕмӕ уӕддӕр гӕнӕн куыд ис абоны уавӕрмӕ гӕсгӕ, мах архайӕм кӕрӕдзиимӕ дӕр ӕмбӕлын ӕмӕ ӕмткӕй иумӕ хъуыды кӕнӕм, куыд аскъуыддзаг кӕнӕм ацы фарста, цӕмӕй аргъуаны зындзинӕдтӕ ӕмӕ проблемӕтӕ, аргъуаны канонтимӕ баст цы проблемӕтӕ сты, уыдон ма суой адӕмы проблемӕ. Мах хъуамӕ чырыстон уӕвгӕйӕ алы аргъуантӕм хаугӕйӕ мах хъуамӕ ма дих кӕнӕм адӕм, мах сӕ хъуамӕ иу кӕнӕм. Иу вазыгджын хӕс. Мӕ бердзенӕгтӕ иу хъуыддаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр нӕ афтӕ ауазиккой, фӕлӕ ма бердзенӕгтӕй ӕддийӕ ис сӕйрагдӕр знаг, ин аргъуан-аргъуанӕн знаг нӕ вӕййы, фӕлӕ афтӕ рауади историкон сӕрды нӕ сӕртимӕ Гуырдзыимӕ ма Гуырдзыйы патриархат чи у, уыдон нӕ сӕ сӕхиуыл нымайынц. Фӕлӕ куы зӕгъӕм, уӕд ӕцӕгӕн советтон дуг куы сырӕзтис революцийы фӕстӕ, уымӕй фӕстӕмӕ иу гуырдзиаг сауджын Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны службӕ нӕ уагъта. Кӕдӕр зӕгъ, окормление кӕй хонынц иронау куыд у, ӕвиджы нӕ уыдис. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ нымайын чи у, мӕнӕ Хуссар Ир сӕ дӕлбар у. Гоган афтӕ у. Ӕз ма дӕумӕ хъусгӕйӕ ӕрымысыдтӕн. Фыццаг иумиаг ирон адӕмы ӕмбырд куы уыдис революцийы фӕстӕ, уӕд уым уыдис Хуссарӕй ӕмӕ Цӕгатӕй минӕвӕрттӕ. Ӕртымбыл сты адӕм, йӕ Уырысы империйы хӕлгонд цыдис, мӕ адӕм бамбӕрстой, зӕгъгӕ, мах хъуамӕ нӕ хъысмӕты тыххӕй иумиагӕй ахъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ фыццаг ирон иумиаг ирон адӕмон ӕмбырд уагъд ӕрцыдис Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ фарстатӕ скъуыддзаг кодтой мӕ се мбырды фарстатӕй сӕ иу уыдис, цӕмӕй аргъуаны гъдауӕй дыууӕ Ирыстоны баиу кӕной. Ныр ирон адӕмон ӕмбырдтытӕ куы вӕййын байдайы, мӕнӕ Хуссари дӕр уыдис цалдӕр азы размӕ, ӕмӕ ныр дӕр, уӕд аргъуаны фарстатӕ ничи не скъуыддзаг кӕны, нӕ сӕ хӕссынц сӕ размӕ мӕ сыл нӕ хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ уӕд фыццаг ирон ӕмбырд куы уыдис, уӕд аргъуаны фарстатӕ уыдысты сӕйраг фарстатыл нымад ӕмӕ хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, политикон ӕгъдауӕй паддзахад хӕрд цӕуы, мӕ мах хъуамӕ баиу уӕм административон ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ аргъуаны ӕгъдауӕй дӕр, зӕгъгӕ, иумиаг епархи хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа. Ирын Хуссар. Чырыстӕтты кой куы кӕнӕм хъуыды бон, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у, цӕмӕй чырыстоны хсӕнад Хуссар Ирыстоны сфидар уа. Цы хуызы сфидар уыдзӕнис? Абонӕй зӕгъӕм, Мӕскуы цӕттӕ нӕу, цӕмӕй банымайа. Куыд епархи афтӕ. Зонӕм ӕй сӕ тыххӕй уый дӕр. Фӕлӕ уый тыххӕй мах тынг хъынцъымхъом ма кӕнӕм. Нӕ сӕйраг нысан уый нӕу, ӕмӕ нӕ исчи банымайа. Нӕ сӕйраг нысан уый мидӕг ис, цӕмӕй мах нӕхуыдтӕг цардхъом суӕм. Цӕмӕй йӕ иууылдӕр бамбарой, Хуссар Ирыстоны кӕй ис чырыстон ӕхсӕнад, ӕмӕ уый ӕрмӕст абоны фӕзынд нӕу, фӕлӕ йын сомбон дӕр кӕй ис. Уый абон фӕзындис, фӕлӕ сом дӕр уыдзӕнис мӕ иннӕ бон дӕр. Афтӕ куы бамбарой иннӕтӕ дӕр, уӕд нӕм бынтондӕр ӕндӕр хуызон ахаст уыдзӕнис. Фӕлӕ ӕддейӕ кӕсынц гуырдзы дӕр ӕмӕ уырыссӕгтӕ дӕр, алӕма куыд сӕ цард дарддӕр куыд ивдзӕнис чырыстӕттӕн Хуссар Ирыстоны. Мӕ кӕсынц ӕмӕ уынынц кӕрӕдзийы мидӕг хъаугъа сты, кӕрӕдзимӕ хыл кӕнынц, дихтӕ кӕнынц. Ха политиктӕ ма куы вӕййынц, ха бизнесментӕ ма куы вӕййынц, фӕлӕ ма дины кусджытӕ кӕй мидӕг афтӕ куы свӕййынц. Хъыгагӕн, афтӕ рацыдис, фӕлӕ мах абон хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй чырыстон дин фидар уидӕгтӕ ауадза ӕмӕ йӕ организацион структурӕтӕ дӕр сфидар уой. Кӕнӕд кӕимӕ хъуамӕ мах ныхас кӕнӕм ӕмӕ бадзурӕм, кӕдмӕ ӕз абон фидарӕй нӕу мӕ бон зӕгъын, ӕмӕ абон кӕимӕ баныхас кодтон, уый сом дӕр уыдзӕнис. Уымӕй ӕз фидарӕй зонын, хай ахӕм структурӕ у, ӕмӕ йын сом бон ис, цардхъом у. Ӕмӕ раст уыдзӕнис абон исты бадзырдтӕм ӕрцӕуын йемӕ. Ахӕм ныфс куы нӕ уа, уӕд мидис нӕй бадзырдтӕ аразын. Ам дӕр та рхаудта ныхас, ӕвзӕр ныхасмӕ системӕ. Ам дӕр та хауи. Ныр фӕстаг рӕстӕджы, фӕстаг цыппармӕ ссисӕм, адӕм сӕхи нӕ адӕм райдыдтой динмӕ ӕппарын, зӕгъӕм, мӕнӕ советон дуг ныппырх и. Ӕмӕ уӕды рӕстӕджы официалон аргъуан дӕр уыдис, церковь уыди, кӕй зӕгъынц, фӕлӕ хуымӕтӕджы заводы кусӕгтӕ ӕмӕ иннӕтӕн зын рӕстӕг ссыдис, мӕгуыр рӕстӕг. Ӕмӕ адӕймагӕн тыхджындзинад куы уӕд йӕ Сӕском хуысауырдӕм адӕрын байдайы, кувынӕн райдайы. Фӕлӕ куыддӕр уӕд йӕ размӕ фӕзынын байдайынц мӕнг адӕм, зӕгъӕм. Сӕмӕнды кӕнынмӕ фарста, бирӕ сектӕтӕ фӕзындис Ирыстоны нӕуӕдзӕм азты, Хуссары, Цӕгаты ӕмӕ дӕ хъус ӕрдардмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, уӕд бирӕ адӕм ныххӕлӕф кодтой уырдӕм, бирӕтӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ фӕстӕмӕ растыдысты, афтӕ нӕу? Ӕмӕ стӕй дӕуӕн дӕ ахаст сектанттӕм фыццагдӕрӕй сисӕм чырыстон дины сектанттӕм. Кӕсут, абон зӕгъӕм Цӕгат Ирыстоны ахӕм уавӕр ис, ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды ирон ӕвзаг фехъусын, ирон куывд, уӕд дӕ бахъӕудзӕнис сектантӕм бацӕуын. Сектантӕ кӕд алцы ныхасӕй пайда кӕнӕм, уӕд пайда ирон ӕвзагӕй кувынц, ирон ӕвзагӕй фӕрсы, ирон ӕвзагыл фӕрсынц Библи дӕр. Сӕ мыхуырад дӕр ирон ӕвзагыл сты. Ӕмӕ уац дӕр проповедь, зӕгъгӕ, уый дӕр сын цӕуы ирон ӕвзагыл. Хъыгагӕн, аргъуаны ацы хъуыддагӕн ӕмӕ у фӕстӕ. Мӕ ирон ӕвзагӕй кӕй пайда кӕнынц, уый у фӕзминаг. Ацы хъуыддаг ӕз раппӕлинаг. Фӕлӕ секта мах кӕй хонӕм, сектӕйы ӕмбарынад вӕййын байдайы ахӕм адӕймагмӕ, кӕцы йӕхи фӕиппӕрд кодта йӕ адӕмон цардӕй, йӕ культурӕйы контекстӕй. Нӕ хынцы нӕдӕр йӕ истори, нӕдӕр йӕ адӕмы хъысмӕт. Мӕ ахӕм зондахастӕн куы зӕгъӕм, мӕнӕ бӕстӕ ӕвзӕр уавӕры ис, мӕнӕ Ирыстон сӕфтмӕ цӕуы, Хӕст цӕуы, мӕ уыцы рӕстӕджы афтӕ куы дзурай, зӕгъгӕ, мӕн уый не ндавы. Ӕз мӕхи мӕ къухмӕ нӕдӕр хӕцӕнгарз райсдзынӕн, Ирыстоны бахъахъхъӕнынмӕ мӕ нӕ хауы, уӕд уый у ӕцӕгдӕр сектӕйы зондахаст. Мӕ ахӕм зондахастӕй мах нӕхи хъуамӕ бахизӕм. Уый рӕстмӕ нӕ цӕуы. Мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм нӕ ивгъуыдыл дӕр, нӕ абоныл дӕр ӕмӕ нӕ сомбоныл дӕр. Ӕмӕ официалон аргъуаны ис ахӕм аргъуантӕ, кӕсон иронау службӕтӕ сӕм ирон ӕвзагыл? Ныртӕккӕ иронау архайынц аргъауӕны Дигорайы сылгоймӕгты моладзандоны Алагиры, Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны ныртӕккӕ нӕ зонын, куыд у уавӕр, фӕлӕ иу цалдӕр азы размӕ иронау литургия уагъд цыдис. Зарӕггӕнджытӕ дӕр зарыдысты иронау, стӕй зарыдысты ирон мелодитӕй пайда кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ нӕм хӕст литургия нӕй. Ис рагон тӕлмацтӕ революцийы агъоммӕ кӕй ратӕлмац кодтой ирон сауджынтӕ, уыцы тӕлмацтӕ нӕм ис, фӕлӕ, хъыгагӕн, бӕрзонд ӕмбӕлон къӕпхӕныл тӕлмацгонд нӕ уыдысты. Абон сӕ куыст уый. Абон мах сарӕзтам кусӕн къорд, тӕлмацгӕнджыты къорд, ӕмӕ нӕуӕгӕй фӕлварӕм раивын уыцы тексттӕ ирон ӕвзагмӕ, фыццаджыдӕр кусӕм, цӕмӕй раивӕм литургийӕ. Иу сӕйраг аргъуыд, Хуыцаубоны райсом аргъуыд, цӕмӕй уый раивӕм мӕ Хуыцауыл, нӕхи фӕдзӕхсӕм нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мадӕлон ӕвзагы тыххӕй сектанты кой скодтон, фӕлӕ ма фӕстаг азты фӕзындис. Мӕхӕдӕг сӕм, куыд зӕгъон, ӕвзӕр цӕстӕй нӕ кӕсын, фӕлӕ фӕзындысты ирон дины архайджытӕ, зӕгъӕм, ӕмӕ сӕхи дих кӕнын райдыдтой чырыстон динӕй дӕр ӕмӕ ома пысылмон динӕй дӕр, ирон дин, дам, хицӕнӕй. Дӕмӕ гӕсгӕ куыд у, чырыстон дин ӕмӕ ирон дин кӕрӕдзи хъыгдарынц ӕмӕ сӕ мидӕг ис сӕ дихдзинад, сӕ мидӕг ис, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр сӕ ис иудзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирӕттӕн, нӕ рагфыдӕлтӕн, алантӕн уыдис сӕхи гъдау. Сӕхи гъдау куыд фӕдзӕхсын хъӕуы Хуыцауыл, куыд кувын хъӕуы Хуыцаумӕ, сӕхи дунейы ӕмбарындзинад, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ стӕй ӕрбайстой чырыстон дин дӕр. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ирон, рагон ирон ӕгъдау ӕмӕ чырыстон дины астӕу нӕй конфликты ахастытӕ. Сӕ арфӕйдзӕн куы ркӕсӕм, уӕд сты ӕмгӕс. Ирын ирон ӕгъдауыл чи тох кӕны, мӕ ирон ӕгъдауы сӕраппонд чи кусы, уыдонӕй цастӕ ис ахӕмтӕ, кӕдон дзурынц, зӕгъгӕ, мах хъуамӕ чырыстон динӕй нӕхи дӕрддзӕф дарӕм. Ирын аргъуаны дӕр ис ахӕмтӕ, кӕдон зӕгъынц, ирон ӕгъдау уый муртаттон, зӕгъгӕ, ӕгъдау у. Мӕ ӕз сӕ дыууӕтимӕ дӕр разы нӕ дӕн. Иуӕй ирон ӕгъдау муртаттон диныл банымайӕн нӕй, уый тыххӕй мӕ ирон ӕгъдау, ирон дины йӕхи мидӕг ис ацы ӕмбарындзинад, зӕгъгӕ, муртаттон дин. Мӕ муртаттон дин уый ирон дин нӕу. Иннӕмӕй та ирон дин амоны, зӕгъгӕ, ис Дунесфӕлдисӕг. Йе сконд зӕдтӕ мӕ дауджытӕ, адӕймаг. Ис зындон ӕмӕ дзӕнӕт, ис тӕригъӕд ӕмӕ ис лӕгдзинад. Ацы ӕмбарындзинӕдтӕ сты иууыл сӕйрагдӕр. Мӕ хӕдоны сегасы дӕр чырыстон аргъуан у разы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ чырыстон аргъуаны фӕрцы, чырыстон дины фӕрцы мах нӕ бон у мӕ нӕхи гъдау, нӕ ирон ӕгъдау арфдӕр бамбарӕм. Уый тыххӕй мӕ чырыстон дин у тынг размӕдзыд дин. Ис ын йӕхи, афтӕ зӕгъӕм, философи, кӕнӕ та теологи кӕй хонынц. Ӕмӕ ацы фӕрӕзты руаджы фӕрцы мах нӕ ирон ӕгъдау нӕ гӕнимӕ арфдӕр ӕмӕ йӕ хуыздӕр бамбарын. Ӕмӕ мах абон хъуамӕ раздӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ баиу кӕнӕм чырыстон ӕгъдау ӕмӕ ирон ӕгъдау. Ис сын баиу кӕнӕм. Кӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй быцӕуы бацӕуой, фӕлӕ уӕд не знӕгты фӕндиаг фӕуыдзыстӕм. Мах, чырыстӕттӕ, мӕ стӕй сӕ куыд хъуамӕ ахицӕн кӕнӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ мӕ кой куы кӕнӕм, ӕз дӕн ирон лӕг. Ирон ӕгъдауӕн ӕз дӕр афтӕ кад кӕнын ӕмӕ йын аргъ кӕнын, куыд ын кад кӕнынц, ирон ӕгъдауыл чи кусы, ӕмӕ зӕгъгӕ, ирон дин уа, цӕмӕй уыдонӕн куыд кад кӕнынц, ӕз дӕр афтӕ ахӕм цӕстӕй кӕсын. Уыимӕ иумӕ ӕз дӕн чырыстон адӕймаг, стӕй сауджын. Гъе куыд адих кӕнӕм, ссӕ мӕ царды мидӕг баиу кодтон. Мӕнӕн ницы конфликты не сты. Мӕ цы ис баиу кӕнӕн ӕхсӕнадон царды дӕр. Афтӕ дӕ ныхӕстӕм хъусынмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ историйы кӕрӕдзийы никуы хъыгдардтой. Афтӕ иумӕ цыдысты. Иумӕ цыдысты мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр афтӕ куыд зӕгъӕм, ссисты нӕ ӕмӕ сын рахицӕнгӕнӕн дӕр нал уыди, фӕлӕ сӕ бон кӕй хицӕн кӕнын хъыгаг хабар у. Енке зӕгъӕн хъӕуин чырыстон аргъуаны ахӕм адӕм куы уай, ахӕм сауджынтӕ куы уа, кӕдон ирон ӕвзаг нӕ уарзынц, иронау не мбарынц, ирон ӕгъдаумӕ уӕлхохы цӕстӕй кӕсынц, уӕд гӕнӕнимӕ аргъуан ирон культурӕйы ныхмӕ, ирон ӕгъдауы ныхмӕ саразой. Фӕлӕ уый мах хъуамӕ ма руадзӕм. Мах хъуамӕ афтӕ скӕнӕм, ӕмӕ ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау аргъуаны цардимӕ иугонд куыд ӕрцӕуой, ӕмӕ аргъуан ирон культурӕйӕ сӕрхъызой, куыд уа, афтӕ. Мӕнӕ Мысыры историйы кой куы кӕнӕм Египеты, уӕд бынӕттон цӕрджытӕ копты адӕм арабӕгтӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд уыдон ӕрбахастой пысылмон дин. Мӕ пысылмон динимӕ иумӕ ӕрбахастой арабаг ӕвзаг. Ӕмӕ бынӕттон мысыраг ӕвзаг бынтондӕр фесӕфтис. Ӕхсӕнадон царды нал пайда кодтой. Ӕмӕ ма ӕрмӕст баззадис копты аргъуан ис, ӕмӕ ма йыл ӕрмӕст копты адӕм ныр иу 10 проценты ма сты Египеты. Мӕ сӕ мадӕлон ӕвзагӕй ма пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр Хуыцаумӕ кувгӕйӕ. Мӕ аргъуан ӕвзаджы сӕрхъызой ссис. Ӕмӕ мах абон дӕр уынӕм, кӕдмӕ нӕ зӕрдӕ риссы ирон ӕвзагыл, уӕддӕр йӕ авналӕнтӕ къуындӕгӕй-къуындӕгдӕр кӕнынц. Кӕд ма мӕнӕ хӕдзары пайда кӕнӕм, уӕддӕмӕ хицауадон куысты ирон ӕвзагӕй пайда нӕ цӕуы. Ӕмӕ мын афтӕ фӕнды, цӕмӕй кувгӕ, кувӕн хъом, мах хъуамӕ Хуыцаумӕ кувӕм ирон ӕвзагыл. Мӕ аргъуаны дӕр, дзуӕртты дӕр, мӕ нӕ хӕдзӕртты дӕр. Мӕ уый стыр ахъаз фӕуыдзӕнис нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн. Хъӕуы бахъахъхъӕнын, сӕфын иугом. Мысыры аргъуан куы нӕ уыдаид, уӕд бынтондӕр копты ӕвзаг фесӕфтаид. Фӕлӕ аргъуаны фӕрцы абон дӕр ис фехъусӕн зӕронд коптаг мысыраг ӕвзаг. Мӕхӕдӕг дӕр бахаудтӕн нӕхимӕ Хуссары иу цалдӕр хатт ирон ӕвзагыл службӕ куыд цыдис, уый. Уырыссаг ӕвзагыл мӕ зӕрдӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, тынг цӕуы, фӕлӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг куы хъусай, уӕддӕр сымах мӕн афтӕ сӕгӕдӕр ӕнахуыр ӕнкъарӕнтӕ ис уыцы куывдӕн. Не взонг адӕм фыццаджыдӕр тынг ӕвзӕр зонынц иронау, тынг ӕвзӕр. Мӕхӕдӕг дӕр мӕлӕты сыгъдӕг нӕ зонын, хъыгагӕн, фӕлӕ мӕнӕй кӕстӕр чи уыдон та ноджы ӕвзӕрдӕр зонынц. Ам горӕты та уӕлдайдӕр. Стӕй уый фыццаг фарст. Се низгӕнӕн цы роздзӕн, сӕ фӕхуыздӕр у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дыккаг фарст. Ӕвзонг адӕм ссӕуын сӕ бон аргъуанмӕ ӕви нӕ? Бирӕтӕм фарстмӕ гӕсгӕ фӕрсӕй сӕм бакастӕн ӕмӕ мӕ фӕкастис ӕмӕ астӕккӕ мода у. Ома дӕ зӕрдӕ нӕ домы, фӕлӕ ома мода у ахӕм сыд кӕнын аргъуанмӕ, цы хъуыды кӕныс уый тыххӕй? Нӕ аргъуанмӕ куы рбацӕуай, нӕ аргъуантӕм, зӕгъӕм, хуыцаубоны бон, уӕд ис фенӕн бирӕ ӕрыгӕтты. Афтӕ дӕр ма ис зӕгъӕн, ӕмӕ кувӕг адӕмӕн йӕ фылдӕр хай сты ӕрыгӕттӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуынц модӕйы тыххӕй нӕй. Чи зоны, мӕ нӕуӕдзӕм азты уыдис ахӕм цымыдисдзинад аргъуаны цардмӕ мӕ цыдысты, модӕ фӕзындис. Фӕлӕ ныртӕккӕ фылдӕр цӕуынц уый тыххӕй мӕ сӕ фӕнды фехъусын, цы вазыгджын фарстатӕ сӕм ис, уыдонӕн дзуапп фехъусын. Абоны боны иууыл стырдӕр бӕллӕх уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕууӕнк ницӕуыл нал ис. Адӕмӕй рӕстмӕ нал ӕмбары, цӕуыл дарой ныфс. Ницыуал сӕ нал уырны. Ӕмӕ ӕрыгон адӕймаг агуры ахӕм ориентиртӕ, цӕмӕй йӕхи рӕстмӕ банкъара, чи у, йӕ цард цавӕр бындурыл хъуамӕ сараза, амонд цӕй мидӕг ис. Алыхуызон ахӕм фарстатӕ кӕд уын сты адӕймаджы цардимӕ баст. Мӕнӕ философон ӕвзагыл дзургӕ экзистенционалон фарстатӕ афтӕ схонӕм. Ӕмӕ ацы фарстатӕн дзуаппытӕ ссарынмӕ ӕрыгӕттӕ абон ӕрбацӕуынц аргъуанмӕ сӕ фылдӕр ацы аххосагмӕ гӕсгӕ. Афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъӕн, мӕ махмӕ аргъуаны мӕнӕ ис алцӕмӕн дӕр цӕттӕ фарстытӕ, дзуаппытӕ. Алы рӕстӕджы дӕр фӕзынын байдайы йӕхи фарстатӕ. Мӕ сын алы хатт дӕр хъӕуы ссарын ног дзуапп. Мӕ ног дзуапп уарын у иумиаг хӕс. Уый ӕрмӕст сауджын иунӕгӕй не сдзуапп кӕндзӕнис, уый махыл хъуамӕ ӕмткӕйӕ хъуыды кӕнӕм, кувӕм, мӕ уӕд ахӕм дзуаппытӕм нӕ бонмӕ ӕрцӕуӕм иумиагӕй, кӕнимӕ сӕ Хуыцау раргом кӕна, цы у раст ӕмӕ цы у зылын, цы у аккаг ӕмӕ цы у ӕнӕфӕтчиаг. Цард у тынг вазыгджын фӕзынд, ӕмӕ йын иугъӕдон барӕнӕй нӕй барӕн. Рӕстӕг ивы, фарстатӕ дӕр ивынц, ӕмӕ сын дзуаппытӕ дӕр хъӕуы ног дзуаппытӕ ссарын. Дӕ размӕ цы уазджытӕ уыдис, дӕттам-иу сӕм фарста иудзинады тыххӕй. Ома ирон адӕм сӕхи мидӕг пырх канд ӕвзагы диалектыл ӕмӕ говортыл нӕ, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ ма сӕ хӕдзар дӕр пырх сты. Нӕй иудзинад, дӕумӕ гӕсгӕ, цы нын баххуыс кӕнджын хъуыддаджы? Ды куыд аргъуаны кусӕг, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕгъдзынӕ аргъуан. Куыд уый зоныс, иудзинадӕн хъӕуы бындур. Бындур. Ерын цас уӕрӕхдӕр иудзинад вӕййын байдайы, уыйбӕрц вӕййын байдайы арф нӕ вӕййын байдайы. Цас арфдӕр, уыйбӕрц та къаннӕгдӕр иудзинад. Фыццаджыдӕр мах, зӕгъӕм, кӕд ӕмӕ кой кӕнӕм дыууӕ Ирыстоны тыххӕй, уӕд мах хъуамӕ баиу уӕм культурӕйы бындурыл. Херын Хуссар Ирыстоны кой куы кӕнӕм, уӕд Хуссар Ирыстон у сӕрмагонд паддзахад. Уым ныртӕккӕ цӕуы ног ӕхсӕнад арӕзт. Мӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр афтӕ. Ерын ног ӕхсӕнад нӕй аргъуаны бындурыл саразӕн. Уый тыххӕй мӕ не хсӕнад у ис чырыстӕттӕ, ис, Хуыцау кӕй нӕ уырны, ахӕм адӕм, ис пысылмӕттӕ. Мӕ уыдоны ӕмткӕйӕ аргъуаны бындурыл нӕй баиу кӕнӕн. Уыдоны ӕрмӕстдӕр ис баиу кӕнӕн ахӕм бындурыл иумиаг гражданон, куыд ӕй схонӕм, ӕмбӕстӕгтӕ кӕй стӕм, иу ӕхсӕнады уӕнгтӕ кӕй стӕм, уый ӕмбаргӕйӕ нӕ ивгъуыдӕн аргъ кӕнгӕйӕ, мах нӕ бонмӕ баиу кӕнӕм, цӕмӕй саразӕм иумиаг ӕхсӕнад, кӕм уа бынат чырыстонӕн дӕр, Хуыцауыл йӕхи чи нӕ фӕдзӕхсы, ахӕм адӕймагӕн дӕр, пысылмонӕн дӕр, ахӕм ӕхсӕнад цӕмӕй саразӕм. Ахӕм ӕмбарындзинад нӕм куы нӕ уӕд, иумиаг ӕхсӕнад нӕ сараздзыстӕм. Ирон ӕхсӕнад у бирӕ уӕрӕхдӕр ӕмбарынад ирон адӕм абаргӕ. Ирон адӕм сты аланты байзӕддаг, куыд этникон фӕзынд, афтӕ. Ирон ӕхсӕнад та иу кӕны уырыссӕгты дӕр, ӕндӕр адӕмыхӕттыты дӕр. Мӕ паддзахадӕн вазыгджын у, цӕмӕй ахӕм ӕхсӕнад арӕзт ӕрцӕуа ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уа бынат. Мӕ сегас дӕр ӕнкъарой, зӕгъгӕ, хай у нӕ паддзахад. Чырыстонӕн дӕр ӕмӕ ӕндӕр дины фӕсдзӕуинӕн дӕр. Уый иу. Фӕлӕ иннӕмӕй та куыд ирӕтты, афтӕ мах хъуамӕ не взаг, нӕ культурӕ, не гъдау хъуамӕ уыдон бацахсой бӕрнон бынат, кӕнӕ нын сомбон нӕй. Ирон ӕвзагмӕ, ирон ӕгъдау, ирон культурӕ куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд Ирыстоны кой нӕ бон нӕ уыдзӕнис, уӕд Ирыстон дӕр сӕфтмӕ цӕуы. Стӕй мӕ зӕгътӕм борамӕ ирон лӕг ӕрмӕстдӕр уый нӕ нысан кӕны, мӕ ды мӕнӕ цыдӕр адӕмы хаттӕй дӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕрмӕст этникон ӕууӕл нӕу. Ирон адӕймаг ма нысан кӕны, зӕгъгӕ, ды хӕст дӕ ирон ӕгъдауыл. Ирон ӕгъдау куы нӕ ххӕст кӕнай, уӕд ирон дӕ ӕрмӕстдӕр дӕ тугмӕ гӕсгӕ. Мӕ ирондзинад та ӕрмӕстдӕр тугмӕ нӕ сиды, фӕлӕ фыццаджыдӕр дзырд цӕуы ӕгъдауыл. Ӕмӕ афтӕ дӕр ис зӕгъӕн, ӕмӕ адӕймаг гӕнӕнимӕ ӕндӕр адӕмы хаттӕй уа, фӕлӕ ирон ӕгъдау куы ххӕст кӕна, уӕд ӕй нӕ бон у схонӕм ирон лӕг. Ирыстоны аргъуантӕ, уымӕй дӕр зӕгъӕм, йӕ сӕгаттаг хайы аргъуантӕ арӕзт уыдысты ома армайнаг кӕнӕ гуырдзиаг стилистикӕмӕ гӕсгӕ. Ам Ирыстоны йӕ сӕгат хайы уыдысты раздӕр аллон стилистикӕ, ома византийский. Стӕй уый фӕстӕ райдыдтой аразын мӕнӕ нырыккон стӕйттӕ аразын чи уыдон сты, ома славянскийтӕ кӕй хонынц къупалтимӕ. Дӕ ахаст ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ам ӕмбӕлы бынаты нӕхи, ома аланский стиль кӕй хонынц, ахӕм аргъуантӕ аразын? Рагзаманты нын нӕхи алайнаг епархи куы уыдис, уӕд уыдыстӕм Константинополы дӕлбар, Византияйы дӕлбар. Ӕмӕ уӕд фӕзындис сӕрмагонд архитектурон стиль. Ахуыргӕндтӕ йӕ хонынц Алано-Абхазская архитектурная школа. Ӕмӕ Ирын куы ркӕсӕм, мӕнӕ ныры Карачаево-Черкесийы цы алайнаг аргъуантӕ ис, ӕмӕ Абхазы цы аргъуантӕ ис, уыдон сты тынг ӕввахс. Иу ӕууӕлтӕ сын ис. Ме ахуыргӕндтӕ хонынц, зӕгъгӕ, уыдон сты Византияйы архитектурон скъола, периферийная, ӕрмӕст империяйы периферийӕ цы скъола фӕзындис ахӕм. Уый тыххӕй мӕ у гыццыл хуымӕтӕгдӕр, куы барӕм сӕйраг горӕтты цы аргъуантӕ уыдис Византияйы, уыцы аргъуантимӕ куы барӕм алайнаг аргъуантӕ, уӕд сты хуымӕтӕгдӕр. Хуымӕтӕгдӕр се скондмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕзтой сӕ хохы цъасымӕ, ахӕм авналӕнтӕ нӕ уыдис. Фӕлӕ сты тынг рӕсугъд ӕмӕ хохы цъасы тынг фидауынц абоны бон дӕр. Мӕ Ирыстоны кой, абоны Ирыстоны кой куы кӕнӕм, уӕд та ахӕм фӕзындис дзӕппазы архитектурӕ кӕцы у, дзӕппазы архитектурӕ. Уый баиу кодтой чырыстон аргъуанты архитектурӕимӕ иу хаттӕй-хатт. Херни, зӕгъӕм, Гуырдзыстонӕй дӕр ӕрцыдис профессионалон архитектортӕ, сисамайджытӕ. Мӕ уыдон самадтой аргъуан, фӕлӕ-иу стӕй, зӕгъӕм, раууатмӕ куы рцыдис, уӕд-иу бынӕттон адӕм цалцӕг кӕнын байдыдтой. Мӕ иуӕд афтӕ рацыдис мӕ иу дзӕппазы архитектурӕйы ӕууӕлтӕ бахастой аргъуаны архитектурӕмӕ. Афтӕмӕй фӕзындис тынг сӕрмагонд архитектурон стиль. Мӕнӕ Дзӕгъисы дзуары кӕд федтат Уастырджийы дзуар, уӕд уый дӕр у ахӕм аргъуан. Мӕ мах хӕрзы ӕрӕджы нӕуӕг урух ахӕм Цӕгат Иристоны, уым самадтам аргъуан. Нӕуӕг аргъуан. Мӕ мах барӕй афтӕ самадтам. Йӕ агъуыст у дзӕппазы агъуысты хуызӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй сымах никуы нӕ федтат. Ног арӕзт аргъуан. Цӕг нӕ куыд фӕндыдис. Афтӕ нӕ бантыстис нын ӕй самайын, тыххӕй мӕ аразджытӕ гыццыл проектӕй ахызтысты, фӕлӕ уӕддӕр рацыдис тынг рӕсугъд. Ӕмӕ куы фенай, уӕд ӕй бамбардзынӕ. Йе нын ӕрмӕст ын йӕ ныв куы фенай, зӕгъӕм, ӕй нӕ зоныс, кӕм ис амад, уӕддӕр ӕй банкъардзынӕ, ай Ирыстонимӕ йын бастдзинад кӕй ис. Мӕ хъыгагӕн йын зӕгъӕм, мӕнӕ Сыгъдӕг Георгийы кафедралон аргъуаны цур стӕм. Мӕ сырх нӕ сӕйраг аргъуан у абоны бон. Мӕ йӕ ныв искӕмӕн куы фенын кӕнай. Чи нӕ зоны, ацы аргъуан Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Ирыстоны кӕй ис, уӕд ӕй ничи нӕ рахатдзӕнис. Ацы аргъуан кӕй дары кӕй ахаст Зӕгъӕм, Кавказмӕ, Ирыстонмӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ, бынтон мӕ куыд уый зоныс, махӕн хъуамӕ уа нӕхи цӕсгом. Адӕм уӕдмӕ стӕм, адӕм кӕдмӕ нын ис цӕсгом. Нӕ цӕсгом куы фесафӕм, нӕ цӕсгомы сӕрмагонд ӕууӕлтӕ куы фесафӕм, уӕд уый уыдзӕнис уый нысаниуӕгмӕ, куыд адӕм афтӕ сӕфӕм. Ӕмӕ архитектурӕйы фӕрӕзтӕй пайда кӕнгӕйӕ, графикӕ, алцӕмӕй дӕр, мелодийӕ хъуамӕ пайда кӕнӕм, цӕмӕй нӕхи, нӕ удварны ӕууӕлтӕ равдисӕм. Уый мах абон ӕмбарӕм ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй цы аргъуантӕ аразӕм абоны бон, уыдонӕн уа бастдзинад нӕ историимӕ, нӕ культурӕйы контекстимӕ, цӕмӕй иппӕрд ма уой. Афтӕ нӕй аразӕн мӕ кӕмдӕр проект рымысыдысты, ӕмӕ мах систам мӕ ам Ирыстоны самадтам. Хъуамӕ йын бастдзинад уа бынӕттон культурӕимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕнӕ нӕ уыдзӕнис уый нӕ культурӕйы рӕзтӕн ахъаз нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ кайдзӕнис нӕ культурӕ, мӕгуырӕй кӕндзӕнис, мӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст нӕу. Стыр бузныг дын, стыр бузныг, ӕмӕ афтӕ фӕстаг дӕ арфӕ Ирыстоны адӕмӕн, нӕ кӕсджытӕн цы раарфӕ кӕнис? Фӕнды мӕ зӕгъын, нӕ Иры дзыллӕйӕн фидар нӕниздзинад, ӕнтыст Хуыцауӕн ӕхцон хъуыддӕгтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ ӕрыгӕттӕ аргъ кӕной нӕ ӕвзагӕн, цӕмӕй не взаг раздӕрау йӕ тыхы бацӕуа, цӕмӕй ахада нӕ цӕсты, нӕ зӕрдӕты, ӕмӕ нын Дунескӕнӕг Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Тагъд Куадзӕны бӕрӕгбон ӕрлӕудзӕнис, уый у ныфсы бӕрӕгбон, ӕмӕ нын мӕрдтӕй рӕстӕг райгас Йесо Чырысти зӕрдиаг арфӕ ракӕнӕд нӕ Ирыстонӕн, цӕмӕй ӕнгомдӕр уӕм, цӕмӕй нӕ дзырдыл бада ӕмӕ нӕ зӕрдӕты цы бӕрзонд бӕллицтӕ ис ӕмӕ хъуыдытӕ, уыдон нӕ къухы куыд бафтой, ахӕм арфӕ нын Дунескӕнӕг ракӕнӕд. Амин уӕд, амин уӕд. Стыр бузныг. Абон уыдыстӕм уазӕгуаты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алонстон нымӕрдар нӕ фыд Саввамӕ. Стыр бузныг зӕгъӕм, рӕстӕг кӕй ссардта, кӕй нӕм кӕй нын радта интервью ӕмӕ дӕ сӕрибон бирӕ бантысӕд дын. Стыр бузныг. Ӕви адон ӕз та зӕгъӕм хӕрзбон, фӕсинал ӕвӕрд адӕмы ныхас, уыдтӕн ӕз уемӕ Карсанты Гурам, ӕмбӕлдыстӕм та. Фембӕлд.